Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia a tudo espectador que sa ta ben entra nes live li ku mas um programa sobre deportason e nu tene li um testemunho real. El é sabe kuzê ki é deportason porque é um algen ki sa ta vive na Cabo Verde, foi deportado na governo de Obama. Na governo de Obama ki el foi deportadu, nton el tevi spriensia. El ta ben konta-nu un poku di se stória, ma nu tene perguntas inpurtanti pa nu pode intende kuzê ki é diportason. É ka di lei, é di dor, di mágua, di sonhu, di siparason di família. Pur isu ki N ta pidi kada un di nhos, nhos konpartilha es live li u másimu pusível, purki es live li ta fika na stória pa nhos intende ki diportason é ka brinkadera. Ael ki é diportadu ki sabe kuzê ki bu ta pasa ora ku txiga Kabu Verdi. Dja nu traze uns X algen, nu tene advogadu tanben pa ben papia, tanben tene 2 advogadu na en prinsipiu ta ben entra la futuramenti, ma en brevi, ki ta sta na Merka, ki studa imigrason i ael go é kel algen ki foi diportadu. Nton nhos konpartilha. Roberto, pode faze aprizentason kenha Quem é kes mister ki sta li si li? Roberto. James, boa tarde, tudo direito? Meu nome é Roberto Carlos Santos Andrade, ami é um deportado. Hoje sta li só para ser um testemunha di kuze ki kontise, kuze ki a levou trazen pa trás pa nha terra. Ya, Roberto, bu pode fla-nu quando ki bu ba América, kantu anu bu tinha? Ah, well, N foi adotadu. Odja, N ba Merka na 1985. N ba Merka ku nhas donus, ma N ka sabia kuse ki staba la, you know, kuse ki kontisiba pamodi inda N staba mininu, não? I nton bu ben Merka mininu. Sim. Kantu bu ba Merka mininu i bu bai pa kaza di família, konkretamenti. Klaru, N tinha. Agora, bu pode fala, fala. Yeah, odja, so, es tantu é si, ah, nha dona, pamodi, imajina, ami era inda bebé, N staba mininu, ma stória si ki N ben obi dispôs. Ah, nha dona se fidjus staba da Merka, se fidju manda toma es restu di, di se família, ki é se mai ku kel otu armun di sel. Pa quando ba Merka na 1985, pa kaza di un nha tia txoma Nana. Nu para la un tempu ku el, di la nu ben mora ku na nos kaza, nha dona pôs na ses kaza la na Lexington Street. Ya, ok. Nton, i antis di bu ben pa Kabu Verdi, antis es manda-u pa Kabu Verdi, bu pasa bu bu tive razon ki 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 es diportau, ma di razon ka sta muta foka si bu kre papia pa bu xinti livri. Não, odja, ami N ta ser onestu, ami un gaju oji en dias N prendi ser onestu. Na Merka N foi un, un dilinkuenti, N ba kadia monti ves, es ten kadia ki é DYS, N frikuenta na kadia la monti ves, N furta biskileta na es di mininu, N pegadu ku padjinha, N ta geraba, N ta furtaba karu, N ta daba kasu bori. N ba kadia txeu na DYS, kadia di joventudi. And then es ta fla, ora ku bu sta na kabesa riju, ku bu tene idadi, bu ta graduate, es ta mandau pa kes kadia mas di adultu, mas grandi, la pa Plymouth, kes kuza la asi. La tanbe N ta fazeba mesmu kuza, é, é briga ku pulisia, é da kasu bori, pegadu ku droga. Pegadu ku un arma branku, furta karu, mesmu kuza. Nha, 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 like, you know, my crimes foi tudu igual, na desdi joven ki kantu ki naba adultu. Ok, nton, kuandu ki bu foi, kuandu bu staba dentru di, kuandu bu staba dentru di prusesu di bu ser diportadu, Algun dia txiga algun enbaixador ó pesoa indikadu di enbaixada ó responsável di i ten alguns trabadjus a voltas di kabuverdianu prezu na kadia ki é pa serba diportadu purki kuandu bu ser prezu Antis di bu ser prezu, bu ka sabia si bu serba diportadu? Nau, ami N pensa pa mi éra sidadon merkanu, pamodi ami N ba skola desdi K-School, desdi jardin. I ka N ta baba kadia, es ta largaba mi, you know, pamodi N tinha, N bai na un kes kartinha, a little green card. Ma na Merka es ka ta txiga panhau la na kadia asi. Talvez ta dipende di bu situason. Su ka ten karta ku bai iligal, ma su ten un green card ku ka fazi un pena di un anu na kadia, bu podi ba kadia varias bes, 60 dia, 90 dia, 6 mes, 9 mes. Su bu ka da un anu na kadia es ta largau pamodi INS ta ba prokurau na kadia a partir di un anu. Bu ta fazi un anu, bu ka, ok, na un anu ten 12 mes, su fazi 11 mes ku 29 dia, pamodi na un mes é 30 dia ou 31 dia, su fazi 11 mes ku 29 dia, INS ka ta monti mexe ku bo. So si, I mean, so, I don't know, es ka ta monti, bu ten ki fazi un anu kompletu, un anu na kadia, pa INS ba prokurau pa es podi tenta mandau pa tras pa bu tera. Nton, i kuandu bu txiga kadia ki fladu bu sta diportadu, bu tinha algun nuson di Kabu Verdi? Nau, por kazu, N staba na un kabesa riju na kadia un dia ki ANS ba prokura-m. N staba na un situason la, es tinha mi maradu na kadia na un karera, ta fladu na suicide watch, pamodi un kuza ki un kazu ki da la. ANS txiga na mi, atxa-m xintadu la, ba da ba da-m fala, ta pergunta-m si si nha nomi é kel-li, mostra-m nhas informason, mostra tudu nha dadus. Ma kuandu N ka seita, tipu, bu ten ki ser intilijenti. N sta dentu kadia, es sa ta fla ma es kre manda-m pa tras pa nha tera, ami sa ta da karneru, kel-la é ka mi, N ka sai kuzê ki es ta fala di el. And then, sinhor odja kel fotu ki el tinha di mi, ami era bebé. So, el ka tinha un fotu, el ka tinha nun prova, el ka tinha nada. É so kel un fotu, es odja-m grandi. So, el fika konfuzu, so el ten ki ba fazeba se trabadju, pamodi é más fásil si N fla, ya, kel-la é mi, kel-la é nha dadus, es ta prendeba mi kel óra. Você entende? Agora, mi da pa mais perto, nunca fala nada, é basta caminho, uh, cadeia bem largando, antes estão a voltar, vai pegar para mim. Eles bem largando na cadeia, não consegui, né, fugir. Aquele tempo lá, naquele momento, não fugi. Mas depois, eles bem pegando que ba cadeia, coisa assim. Sim, quando es levau cadia que es fau sa ben Cabo Verde, tive algum responsável de Cabo Verde, advogado, ou instituição, ou embaixada, ou consulado, bu ba teve algum algum encontro si na, na cadia? Na, na cadia, bu tem que dar bu expediente, bu tem que arranjar bu advogado, bu tem que tenta uh, chama consulado, bu tem que fala com es, es ka ta chamau, es ka ta da um visita na cadia, es ka ta mandau num carta, es ka sabe qual é que é de bom. Aí es chega, es ta entrega bu documento, uh, ANS chega ta consegui bu documento, es ta mandau di volta. Ma tem uns outros coisas que pode fazer. Tem um senhora que chama Gunga, que rapaz tem alguma maneira de dar dinheiro que não quer ta prende documentos de bo para ANS que mandou de volta. A mim nunca tinha aquele experiente, né? Nunca conhecia a Gunga, nunca tive muito connection. Gunga entrega minha documento, eles mandam. Anton Dona Gunga ta fazeba kel sirvisu la ke na konsuladu di Kabu Verdi ta judaba kes algen. É, é di un manera legal ô ilegal? Kel-la é ilegal, pamodi kel-la é ka ajuda, kel-la bu sa ta paga-l pe bu sa ta paga-l pe prende bu dukumentu, pa es ka da uh, immigration bu informason. Un ajuda, bu ka meste paga un pesoa. E, e ta txoma-u, e ta bai la, e ta fala ku bo, e ta ntende bu stória, e ta odja se, se debia da un txansa. Kel-la ki é un ajuda. Agora, N ten ki paga-u pa bu prende nha dukumentu pa ANS ka manda-m, bu ta kobra un presu, si N ka tene dinheru, bu ta entrega-s nha dukumentu, es ta manda-m. Nton bu ta fla ki, nton bu ta fla ki es sa ta fazeba dinheru ku prezu dentu di kadia? Sin. Pamodi munti rapaz, munti rapaz na kel tempu ta fla-mi di kel sinhora li, ta fla pa N txoma consulta, whatever, pa N fala ku el, mi N ka ten un dinheru, there's no point di mi pa N txoma-l, pamodi N ten ki paga-l. Ami kela, N ka tene dinheru di pagaba un divogadu, nha, nha tia, nha irma, Zinaida ki ben paga divogadu. You know? Nton, kel-li é pa nu odja un situason di un algen ki staba na kadia ki sta ta traze informason. I li é ka mi, é ka bo, é algen ki kalsa-l na peli ki sta ta da-nu informason di déntu di kadia, óra ki un algen staba prézu, sima el fla, el kaba di ripiti gósi li, ki tinha un funsionáriu di konsuladu ki ta fazeba. Não, é, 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 é monte rapaz ki senhora ali Gunga ajuda pa torna sair di cadeia. Pamodi Gunga fika ta recolhe dinheiro na es. Rapaz, Ma, ma bu ta não, mas ama. também bu pode ka ten informason si kel dinheiro Não, ta entraba na cofre. Não, para, já termina. Ok, Ka ok. tive conhecimento, ou nhos ka tive conhecimento que kel dinheiro ka ta bai pa bolso de Dona Gunga, ta bai pa. pa konsuladu di Kabu Verdi, ou e ta ba diretamenti pa bolsu di Dona Gunga? Kela bu ka ten es informason izatu? No, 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 no. Se ta baba pa konsular é otu kuza. Pamodi konsular ta, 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 ta konsigi da-u fala, punta-u, ta txiga na bo. Kel-la é un kuza partilar, partikular ki ta fladu. Ok. Nton, djentis, nos tudu sta li ta, ta, ta tenta persebe es situason di diportason li na Merka. Agora nu en pasa na un otu fazi di live ki kuandu bu fladu bu sa ba pa Kabu Verdi i modi ki bu dadu es notisia li? Primeru N bai frenti un, un juiz, N poi un divogadu, N ser ovidu frenti un juiz. Ma es konsigi leba-m na kel primeru volta, N ganha nha prosesu. Ma dispôs kela prosecutor fla-s, No, ma kuandu dja N ganha kel prosesu la, ma es ka pa es larga-m, ma es tene muntu más prosesu ki N tivi la na nha police record, na nha criminal record, pa es pode uza kela pa es pode tenta inda tra-m di Merka pa es manda-m pa Kabu Verdi. So, prokurador, juiz fla si, nton, nhos ten 30 dia pa nhos organiza algun planu pa nhos ben ku alguns más prova pa nu odja pamodi na momentu nu ten ki larga-l. Nhos ten ki nhos ten 30 dia pa nhos ben pa you know ku un case against him or if not nu ten ki larga-l. But like 5 dia dispos es ben presenta na tribunal más proses pa mi, kontra mi, ki es konsigi manda-m. I tanbê nu obi ta fladu ki antis di un diportadu mandadu, ten un, ka si su ten es informason li, pa bo papianu, pa bo sabe, N kre N kre pa nu obi di bo, pa nu sabe ki informason ku tene. I ora ku sta dentu di kadia, ku sta ta pa Kabu Verdi, ta fladu ten un 10 mil dóla ki na Kabu Verdi, sin ku diportadu txiga Kabu Verdi, e ta ser inkuadradu nes prugrama ki e ta resebe kel 10 mil dóla. Bu tive informason ma antis di bu bai, nu fala di antis di bu bai, si bu ten es informason li na kadia. Nau, na kadia N ka obi kela. Na kadia N fla, N fla juiz pa ka manda-m pamodi N ka ten nun apoiu li, N ka ten nada li. Na kadia N ka obi kel-li. Realmenti kel-li gó N ka obi. Ma dispôs ki mi N ben, N ben obi kel-li gó li. Ma li es ta dadu kes apoiu li, ma es ka ta djuda nun pesoas ku el, es ta fika la. Ka nu ta bai pa parti bu ta papia di kel-la. Nton nu ben da mas un otu pasu. Djentis, gósi nu sa ta ben sai di kadia pa karu, pa aeroportu, pa avion i pa txiga Kabu Verdi. Kel-li é sugunda fazi di live. Dispôs nu ten tersera fazi di live, ki é óra ki txiga na Kabu Verdi, kuzê ki e inkontra, ok? Nu entra, nu en fala gó. I kuandu fladu kel dia ki bu sa lebadu, mo ki foi bu transporti di kadia pa aeroportu i di aeroportu na ki avion ki bu entra na el i kuandu bu txiga Kabu Verdi na aeroportu? Falanu la si bu tinha jema o modi ki Yeah. Falanu Na, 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 es ta txoma na bu sela, es ta fla-u, ba ta pripara, N sta ben buska-u. Es ta txoma kes tudu rapaz ki sa ta bai pa ses tera, and then es ta txoma-u, es ta ben buska-u, and es ta leba-u la na un kuartu, na un tipu un sala, bu ta muda bu ropa di kadia pa bu ropa normal, Tudu kes rapaz ki ta ben diportadu ta podu ajémia na mô, ta maradu mô ku pé, ta podu ajémia si, tudu kolokadu na kunpanheru, ta lebadu Ah, ta podu dentu. Tudu mô blockchain, ka blockchain. Yeah, yeah, ta lebadu tudu pa dentu un iasi, un kuza si, ta ruma un karu, es ta lebau na kel karu ti airportu, es ta kanba-u go dentu un avion ki ta, tipu, moda un Con Air, un avion tipu moda kes Bu ta mora Con Air ki ten so gens ki sa ta ben tudu vários tipus di pessoas. Yeah. Ma abo kandu bu toma avion na aeroportu, antis di bu sai di aeroportu di Boston, bu ka ta ten un enkontru ku familia antis, familia ki sta na Merka antis di bu diportadu? Nada. Nada. Amigo N staba la Louisiana. Ala bu nada. Ala xiga ala ninguém ka poi sa mo sa ta mandadu. Ora ku ta diportadu propi talvez nin bo bu ka ta sabi. Es xiga ta txomau bu ta sta na sonu whatever, yo oji é bu dia labanta nu sa nu sa bai. Ok. Entende? Nton kuzê ki ta kontise? Ora ku txiga na aeroportu di Boston, nhos ta lebadu pa un lugar, nhos ta ba pa kel avion. Kel avion é un avion moda un kadia, ka? Não, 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 bu ka sta ntende. Ten uns várias kadias. Ten kadia na Plymouth, ki é INS. INS ten várias kau ki es ta, es ta fitxa-u. Es ta fitxa-u na Plymouth, na South Bay, ou na Louisiana. Louisiana é lonji, na Texas. Ten munti, pamodi ora ki INS, Immigration, ben pega-u, abo dja mas bu ta sta konsideradu un prisoner di federal. Federal eh, ten county, ten state, ten federal. Es é 3 prisoner, se entende? So, federal es é capaz di leba longe se escreve. Qualquer coisa que escreve, pô, está pô. Di ses ka ten jurisdiction. Aquel cadia que ta aguenta federal inmates, está pô lá. Se decide. Entende? Ok. Não, Flogo, canto bu txiga aeroporto, que es leba nhos pa aeroporto, nhos monta um avião de comércio. Ah, oh, ok, já entendi agora. E que canto, canto que eles levam, quem chega lá no aeroporto de Boston, que está trazendo mim para Cabo Verde, esta frogo, olha, se você é violento, você está fuge, esta é uma chance, olha, não deixa bem sem a gêmea, botar normal, te depende do crime, te depende se você não atos, se você quer bem, para ninguém cada conta, mas você deportar, mas está junto com você. Ou se você está parou, esta pô gêmea, está bem com você, mora um, mora um animal. Você te decide, mas você comporta. Ok, abo, então esta, você bem num avião comercial, cá? Com um monte alguém normal, cabo de anos dentro dele, normal. Ok. E a hora que você chega na Cabo Verde, é que aeroporto que avião xinta cubo? E porque agora que você chega a Cabo Verde, abo nunca vou conhecer Cabo Verde. Não. Você não, não, não. Não, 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 não. Me passava férias ali, você fugia de polícia, vinha bem, bem tipo, fugido. Minha tia bem bom, bem descansa a cabeça ali, para acabar a cadeia, não, para tentar, para me conscientizar era mole. Tipo assim, tipo, para dar um alerta, coisa que está para ali. Você entende? Bem limpo, passa ali uns 2 vezes, faz de cabeça ali, tinha que entrar ali, tô na América. Mas já mais na América, já tive tudo que esse problema, está procurando me anyways. E, ok, quando você chega a Cabo Verde, você tem conhecimento que outro alguém que mandado de América para Cabo Verde nunca conhece Cabo Verde? Os amigos, acabou, você falou, não, tive informação de... Não, tem muitos aqui, tem muitos, tem muitos aqui que também que conhece que ali. Tem muitos aqui que também de menino, que não conhece nada. Também que um vez menino, também é um grande. Você entende? Ah, ok, ok. Então, a bocanto você chega a Cabo Verde, você chega com a gema na mão, ou se é bem comportado sem a gema. Mas, a hora que chega dentro de Cabo Verde, mas vou sair dentro de cadeia. Federal. Porque, só para uma pergunta para entender. Para a gente pode entender o processo, para não ir possível. Agora que você na América, na Massachusetts, você sabe na cadeia de state, que é de Massachusetts. County. Não, county. Te depende. County é a sentença. Cada um tem sua sentença. Te depende do crime que você comete. Ok. Você entende? Você está na county ou na state. Federal é uma coisa mais grave. Mora INS, INS tem que mora é uma coisa Interpol, você tenta mandar para botar, não é? Agora, de meu foi em cozinha, tipo, sabe na Plymouth, quando que INS bem buscando, INS levando para South Boston, de South Boston, logo que está dividido pessoas, não é que está mandando. Você entende? Ou você fica para para Texas, ou você para Louisiana, ou você fica lá na South Bay. Eu falo na esquerda. Ok. Yeah. Então, gosto, Lídia, não esquece de América. Não enfoca agora na chegada na Cabo Verde. Quando chega a Cabo Verde, abo, você como um preso ou como um livre? Canto que eles trazem para a praia e espera a polícia bem recebendo. A polícia esperando para descer de avião. Que polícia? Polícia de Cabo Verde. Eles okay, prendem... Mas, polícia de Cabo Verde, mas polícia de América diz que vou no avião para entregar-se ou diz sem polícia? Eles dizem junto comigo. Polícia diz junto comigo, levam junto com us, levam lá dentro, quando que estranha a gêmea, jamais está na custody de Cabo Verde. Entende? Então, quando estou a gema, eles entregam a polícia de Cabo Verde, mas a polícia de Cabo Verde capou a gema. Não, eles têm dentro, nunca tinha um código, eles têm dentro um quarto carregado de polícia, te dão fala, te perguntam muita coisa, você quem faz, mas é bandido, mas tem que tirar foto, para entrar aquele, para fazer aquele, muita coisa. Então, e situação de hora que um deportado chega a Cabo Verde, de América, ki nu sa ta fala, bu ta txiga, bu ta tradu ajema di mon, bu ta entregadu pulísia. Mas sabe, Ok, pode bai. Spera di bai. Sabendu ki bu tene, bu sai di dentu di Merka, nu sa fala di situason, nu ka sta li pa julga ningen, no. Nu sa ta fala di No, stória. ami sou ok, es pode julga-m, nada a ver, I'm okay with Ok, that. nton kuzê ki ta kontise? Kantu bu txiga Kabu Verdi, bo é un ómi livri, ka? Dipôs ki es ka faze nha fingerprint, tra-m fotu, toma nhas dadus, es larga-m, es fla-m ma N pode bai. Noti N sa ta bai, N xinta déntu aeroportu, N ka ten nunka di bai. Nton, djentis para la sina, N fla, Djentis, kel-li é un situason ki ki ka ta papiadu, purki ta skondidu kuzê ki é diportason pa Kabu Verdi. No, I'm okay with it, Alex. I purki nu ta txiga Kabu Verdi, nu ka ten kel suporti na aeroportu, ka ten família, ningen ka ba resebe-u. Ningen. Es, nha tiu ta ben, e konta mintira, ma e ba djobe-m, ami N tivi monti óra la, di un dia pa kel otu. N xinta la, N spera ti ki N dizisti di sta la. You know? Disisti di sta na morti si abo bu ka bu sta xintadu verdadi. Ma N ka ami logu N lembra di di kel zona vazia lembra di la na não não só kela també N lembra di plató N bai N para la na un kau la N sa N fazi un Então modi chamada. ku sai di aeroportu modi ku sai di aeroportu pa bu bai ti txiga plató ou várzea bo só ki tradu di kadia di merka imajina un imajina mo ki bu staba. N txoma, Falanu N kel txoma. situason na mo ki bu staba i kel dislokason na mo ki foi. Di la N txoma nha família, N ka sabe nodi ki N ta baba, N ka Na sa mo ta ku lenbra. txoma bu família? Abo si abo bu sta na aeroportu sen ningen la pa resebeu, bu ka ten tilifoni, Bu modi? ta pidi Falanu. algen, bu ta pidi algen ajuda. Bu ta odja algen ku bu konxe sintadu na aeroportu sa ta ben pa tras pa ka pa Merka. Algen bu ta Ah. odja bu ta konxe. Algen ta dau dinheru, algen ta xinta pena di bo. Ei, N sta fobadu, N sta difísil, N sta fontadu, you know, pode djuda-m. Munti algen konxe-m, munti algen ki sta, you know. Bu panha, bu panha taxi di aeroportu ô bu bai pé na txon ô na otokaru ô buleia? Modi ki bu bai? No, no, acho ki N bai na taxi, N bai na taxi ti Várzea, ki N ka konxe nunde ki N staba, e, e tra-m di karu, N sa, sa ta konku na kaza di un sinhora txoma tia Mamá, pa e pode, you know, sai na rua, pa e pode da-mi dinheru, pa N pode daba taxista, ma N ka tene nun dinheru, e fla pa más zona, Anton abo bu sai, abo bu sai, bu sai di aeroportu, bu panha taxi sen dinheru, pa algen na várzea, pa taxi leba-u na várzea, pa oia si u ta paga na várzea. Ayan. Ya. Es man, Nton es man, kontinua. es fla pa N bai la, pa N bai ma fala ku tia Mamá. Ok. E ka abi, e ka abi porta, N bai la, N bai la Terra Branca, N para la na Terra Branca. Não, ma abo kenha ki pagau, kenha ki pagau tax kantu. Ninguém, ami, ami N bai sem nenhum dinheru ku kunfiansa, ora ki N txiga la na kel kaza, ora ki es abi porta, es ta resebe-m, es ta djuda-m paga tax. Sa ntende? Yeah. Ami si ki N bai ki, ki N fazi, si ki, ki N fladu pa N fazi. E ok, kantu bu txiga go ki i ningen ka pagau tax? Não. Nton na Nton kama na tax. Nton na nton kama na entra na tax. tax. Aí um papel leba na Terra Branca. Kantu ki N txiga la, brother, i sai di nha situason, e txiga largan. E largan, e ka dexa, e ka nem kobran. E Yeah. txiga largan. Entende? Agora nu sa ta ben muda pa otu fazi di live. Kuzê, modi ki bu foi risibidu, modi ki bu foi risibidu, modi ki foi risibidu não, kel bo ka foi risibidu. Não. Kantu bu txiga Terra Branca, modi ki, na undi bu fika na Terra Branca? Nkontra ku un rapaz, e odjan dentu karu, e konxen, e, e kurti un skutador ki e odjan ku el. Es tanta mi staba preokupadu ta djobe rapaz ki mi N ta lenbra di es kantu mi staba na Merka djuntu ku es. Es tantu nu faze un troka la, el aranja un weed la, N tinha gana fumaba un rai, N staba stress. Nen dispôs ma prokura rapaz, N atxa rapaz tudu na ses vida diferenti, otus staba ku ses mudjer ntu kaza, otus staba kazadu, otus staba, you know, dretu. So ka ta ka ta da pa es djudaba mi, ma mi ben kel ora diportadu. Tipu, es ka kre panhaba na un azatu, ma es ta lenbraba kantu N sta na kabesa di li kuas. So es ka da-m un txansa, es fika es kóre ku mi. Abo, modi go ki bu, na undi ki bu deta na kel primeru dia? Kantu go ki N torna voltaba, kantu ki ma djobi rapaz ki N torna voltaba pa la undi ki kel karu larga-m, un sinhora ki ta bendi pon odja-m ki konxe nha mai kuas la di txada, e da-m fala, e manda ba txoma nha nhas alma kuas, es ben buska-m, N ba kuas txada. Sim, abo fika na txada, ka? I am ka, yeah. Ok, agora ne muda pa kel otu fazi di instituison. Ki apoiu ki bu tivi kantu bu txiga Kabu Verdi? Ki apoiu ki es dau? Apoiu kenha? Apoiu stadual, di guvernu, di di ministériu o di di instituison? Na inísiu, úniku algen ki tenta djuda-m foi nha família, má es intrega-m na dôs pesoas ki ka éra di kunfiansa. Kuza ka da sértu. Dipôs di un mês ô dôs mês, N staba na rua. Dipôs ki N sta ta moraba na rua, un poku ténpu N staba na álkuol ku dróga, má déntu zóna fudidu, N ben konxe un lokal la riba di praia ki un môs ki diportadu di Purtugal ki fla-m ma la ta dadu ajuda pa rapaz diportadus pa ma prokura ajuda la. Sim, kantu a prokura, bu kustuma prokura ajuda la? La na, la na un lokal ta fika la bera kel, bu konxe, you know, kel, no, no ten kel tank ki ten un, bu ta odja la, like, la ponta, la bera Supreme Court, la, la, la un tribunal supreme, la pa tras. Praça. Sim, la banda kureiu, banda kureiu. La ber, yeah, la, la ladu kureiu asi, suma ku ta pa kel, bu ta sai di kureiu asi, bu ta bai pa li, like, u take a right, a left. Ten un prédiu, un pikinoti asi, se ki Mizé Badia ta trabadjaba. Ago, N bai la, N xinta N fala ku el di nhas prublémas, e, e, e fla-m pa N djobe un kau, es fazeba un papelhadas, ma nunka e fla-m nada si, e txiga fla pa djobe un kuartu ki ka ta txiga 4 kontu, ma e ta ose poi djen ku kel kuartu, ma di vez en kuantu ma es poi da un xesta bazi. Ya. I bu tive algun enkontru ku algun psikólogu ô algun apoius i, i mental di reintegrason di é na tenis ke zona mas sa fala ki apoio ki bu tive pa bu suporte pessoal ka em termos di kumida mas em termos di Nada. di o ki bu sa passaba nes momento ki bu sa passaba Nada. kel momento. Na momento kantu ki N saiba ki N staba livri asi na inísiu nada es ka da-m Ma dispôs ki N fika ta rikai, ki N fika abandonadu na rua, N ba granja gó. N bai, kantu ki N bai interna gó la na granja, ki N panha un tratamentu na granja, ki N ben ten kes tipu algen li ku sta fla-m di es li. Sima, i nton bu kre flandu ki diportadus na Kabu Verdi, pa bu spriensia, i e mas un otu moda un prizon ki bu sa ta entra nel porta abertu. Porque u ki mi Ali, sa ta ntende li, bu ta bai ku bu frustrason di Merka, yeah. pamodi bu diportadu ku tudu situason i ora ku txiga dentu Kabu Verdi, bo ka ten nada na Kabu Verdi. Mas sta Ma, largau, go, sta largau livri. Abo é livri na Kabu Verdi. Bu sai di dentu não, kadia di Merka pa entra dentu kadia di Kabu Verdi. Ami é si ki N ta odja. Não, odja un kuza, se, se di parti di guvernu ku sa fala di el, guvernu ka ta risponsabiliza nun algen ki ta ben diportadu di Merka. Es ka ta dau, tipu, es ka ta buskau na karu, es ka ta prokurau pa sabe bo é kenha, ka ten nin nun troka la na aeroportu di un abrasu ma dja es tomau, resebeu pa es lebau, pa es ba ta dau un, un orientason ma ku ta fazi pa podi torna ser un, un sidadon kabuverdianu Ô dentu ser sosiedadi. reintegradu. Sim, kila es ka ta fazi. Agora, si bu ten família ki, ki, ki ta amau, ki ta dau un abrasu, ki ta djudau, bu família ta dau un ben-vindu ta ben ta panhau la na aeroportu, ta lebau, pamodi sen un apoiu di família, ali ningen ka ta rispetau, ma abo é diportadu. Tudu algen ta Nton, fika ta fazeu trosa. nton, abo bu sa ta flanu ki un diportadu na Kabu Verdi E é mas un otu prublema ki bu sa ta ba ten na Kabu Verdi. Keli ku kre fla? Klaru, ora ki mi N ben, é tipo modi ki N ten un red flag na kabesa ma mi é diportadu, pamodi es ka sabe pamodi ki N ben. Es ta pensa mi é asasinu, es ta fla ma mi é drogadu, ma mi é bandidu. Suma ki es ta kurti na bo, es ka ta da-u txansa, es ka ta da-u trabadju, es ta djobe-u ku otu odju, sima ki bo é un animal. Entende? Un diportadu na Kabu Verdi ten i kuzê ki nu sa ta odja ki na Kabu Verdi nu ten un prublema ki é un prublema sosial, é un pobreza spiritual ki nu ten. Ki kel frustrason di tanta pobreza ki ora ki ta ben un diportadu es ta odja-u komu un terorista. Mininu, bu ka ta pode konversa ku mininu en pas, bu ka ta pode sta na un sosiedadi, bu ta ba meiu, bu ka ta bu ta resebedu. Abo, é kel-li ki bu krê fla-nu? Trabadju ó kua djobe. Es ta fla-u, abo é refujiadu, abo é diportadu, abo bo bu bu txansi na Mérka, abo é bandidu, abo é kel-li, kel-la. Es ta dispreza-u kel óra. Si krê ba pergunta pa un trabadju, si es ka konxe-u, si bo ka ten un bon família ki ten algun konhisimentu li, Parou kel un pe anda ku bo pasu pasu pe konsigi djudau djobe un manera di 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 stabiliza un futuru li bu ka ta konsigi fazi nada pamodi ora ku ben li es ta fitxau porta ti vizinhus ta tudu pessoas es ta fika ta djobeu e un diportadu e un diportadu dadadada es ka ta dau txansa pa bu ganha se pa bu ganha ses kunfiansa é ka fasil. E nton nu odja tanben ki e no é nos e primeiro-ministro ta fla ki Cabo Verde sa, sa preparado pa recebe deportados, sabendo ki abo é um deportado ki nem na tempo ki nu sa ta spera ki Trump ka sa ben manda 2 mil ou 300 mil alguém. Dja N odja Cash App si bai. Dja N odja Elbow Boy manda um ajuda na Cash App. Gente, nhos manda apoio pa nha canal. El manda poi pa nha kanal mo N sta kebradu. Ok. Nhos obi, nton kuzê ki ta kontise? Bu krê fla-nu ki, xa-m faze un pergunta, bu ta atxa ki Kabu Verdi sta priparadu pa rasebe diportadus? Nah. Abo sta monti diportadus na rua fulhadu, ta kata lixu, drogadu, sen trabadju, mariadu! Modi, modi, modi ki Kabu Verdi sta priparadu rasebe otus algen? Kel é modi? Ka sa ta intende. Bu ta odja monti. Odja, odja, odja. Mi ka, mi ka ta dispreza ningen. Ami foi moradu na rua. Mi tive problema ku álkol ku droga. Mi, mi distrui nha vida na Merka. Ma é ka pamodi si N distrui nha vida na Merka la ki N fadja, ora ki mi N ben li pa N ser julgadu mas uma vez. Es ka pode torna julga-m dos vez. Ami N ka sta, ami N ka sta li frenti un juiz, N sta li livri, tudu algen ta julga-m. Tudu algen. Ti oji, N ten 18 anu li, ti oji es ta txoma-m rafujiadu. Na, abo é diportadu, abo é kel-li, kel-la. Ti oji! Es sta, e ka ta kaba. É un sikatris, é un sikatris ki es ta mexeu na el tudu óra. Tudu óra, tudu óra. Txa-m faze-u más un pergunta li. Bu ta atxa ki povu di Kabu Verdi sta priparadu pa resebe diportadu? Man. Ami N ka sabe si kes ki sta dentu kadeia ki sta ta ben, kes kriminozu ki sta ta ben pa li, si guvernu ka sta priparadu di ranja-s trabadju, di engoda-s, di djuda-s, di djobe un manera di faze pa es djobe algun fla si, ok, manhan N pode sin, oji dja N odja, dja N ben, dja N konsigi, dja N ntende. Si es ka konsigi pô-s ntende manera di odja vida soldável, es ta ten grandi prubléma. Pamodi si bo bu ben li sen nun apoiu di família, bu ka ten nun kau di bai, primeru kuza ku bu ta faze, bu bu mentalidadi ki es kriminozu, kel mentalidadi di krimi ta torna entra na kabésa. Bu ta prende pesoas, bu ta roba, bu ta furta, bu ta bende droga, bu ta da kasabori, bu ta faze kuzê ki bu ten ki faze pamodi bu ten ki sobrivive. Ka ten ningen ki ta kre fika na rua ora ku ben la di un mundu di kela sta kustumadu di fast money bu fika li ku nun nada na bu bolsu. Primeru kuza ku bu ta pensa bu ta djuga algen ku dinheru asin bu ta da kasabori bu ta prendel. Bu ta atxa ki entrada di diportadus na Kabu Verdi ta ba prublema pa kes diportadu pa riativa ses ason purki ka ten un prugrama pa rasebe diportadu? No, ami N ka pode julga ningen. Ami N ka sabe kenha ki sa ta ben. Ma si sa ta ben, es es debe analiza kenha ki es sa ta toma pa tras. E ka txiga toma waia-waia. Si ben algen ki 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 ta mata, si ben algen ki ta roba, si ben algen ki ta viola, si ben algen, bu ka sa ken ki sa ta ben. So pode ten algen ki sa ta ben pamodi é tipo é ba trabadja, é ka konsigi dukumentu, un kuza fadja. Pode ser algen mansu ta ben. Sa intende? Algen mansu ta ben tudu kubridu djuntu ku kes malkriadus. Bu ka ta da konta é kenha ku kenha. So that's why N ka pode fla-u di ses parti. Ami N pode fla-u di nha parti, sa ntende? Agora, kuzê ki bu fala li sima é interesanti. Nu ka sa faze vídiu pa nu digrini imajen di Kabu Verdi. Nu sa faze vídiu pa nu sabe kual é melhor soluson ki nu pode ten nes situason. Bu ta atxa ki guvernu di Kabu Verdi debe tinha un fixa di kada un di kes algen? Klaru! Razon di es ben Come fala. on! Imajina un pesoa faze 15 anu na kadia ô 20 anu na kadia, e mata un, just saying, mi N ka sabe. Imajina un pesoa mata un algen na kadia, ok? Bu panha bu larga-l pa e ben un téra ki e ka krê ben. Bu panha bu larga-l dentu un téra fulhadu. Bu atxa ora ku dja bu tra un algen se vida un ves, kel kuza di torna faze, bu ka ta ten medu? Ora ku dja bu furta, dja bu konxe na mexe ta furta, dja bu fuji, dja bu skapa monti ves, kila ki ta dau na kabesa. Ora ku sta kustumadu so ta fuma, so ta fuma, es gana bida é mesmu kuza, di la pa li, pa es ta pensa é mas fasil inda, pamodi es ta fla na, es ta studa-l. Es pode ka faze-l oji, es ta studa un planu di subi di manhan. Es ka ta ben pensa fika na zeru un bes bai. É inposível. É inposível. Ma kes kuza li, si, si guvernu ka ta analiza ken ka sa ta toma, kel-la ki é prigu. Abo bu Bu ta ka atxa pode. ki abo bu ta atxa ki ki es e un diportadu E, e modi ta panhadu e ta botadu la Kabu Verdi. Bu ta atxa ki devia tinha un, un trabadju pur ditras, instituison, un sirvisu na undi ke ke pa trabadjaba, purki ten un dinheru ki, sugundu es ta fla, li na Merka, ki ta dadu pa Kabu Verdi pa diportadus na Kabu Verdi faze reintegrason sosial, ki foi asinadu i ki tudu algen ta papia del. I bu tive es informason li na Kabu Verdi? Não. Kel úniku algen ki fla-m é un rapaz txoma Josi, ki é un diportadu di Purtugal. El fla-m pa N bai la na la na Platô pa ma odja si es pode djudaba mi, pamodi es ta djuda algen ki ben di Mérka, ma nada más es ka fla-m di kel-la. Bu tivi kantu bu ba djobe ajuda na kel lugar es dau ajuda? E kel lugar é Dona Ana, ka? Não, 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 não. Dona Ana ka ten nada a ver ku es. Dona Ana di sel é di amor, se kurason ki ta djuda pesoas, não só diportadus. Dona Ana ta djuda. Primeru diportadu ki, primeru diportadu ki Dona Ana djuda foi mi. El ka ta djuda nun diportadu. El, el é ben konxen a mi ki e odjan tipo N staba na rua mariadu i N ka tinha nun kau di kume, N ka tinha, N ka tinha, N staba, N staba fucked up. N bai la na un kau ki es manda-m pa djobe si es pode djudaba mi, N bai ba pidi un ajuda na un lokal, na un jardin. En ves di es tenta da-m un orientason, ómi fla ma el ta da-m sopa pa N pode kume, pa N bai, pamodi un algen inportanti sta ta ben. Pa mi otu dia mi ta da-m fala. N sta di kabesa ku el pamodi ami N ka sa ta mesteba un sopa na momentu. N sa ta mesteba un tipu un ajuda ki N ka tinha nun kau di moraba. N sai la na rua, N da sopa ma kriadu na rua, N sa ta manda boka pamodi e anda ku mi la na rua, e sa tenta pintxa-m na kaminhu, pa N pega kaminhu pa e pode txoma pulisia whatever. Ami gosta ta da parodu, dona Ana ben txiga na momentu. E txiga txiga, e fla, odja, kel sinhora dja ben, bu ten ki leba. N fla, what? N vira N odja, N fla, Dja ki N kumesa ta manda-l boka di la, e odja ma N sta frustradu, e pergunta-m kuse ki é nha prubléma. Kandu N staba kustumadu ku algen ta konta-m mintira, N pensa ma e sta ta nganaba mi, má e da-m se palavra. E fla-m si N tinha móvel pa N pode, you know, pa e pode tomaba nha númeru, e ta txoma-m. N fla N ka tinha móvel, e da-m se nunbru, e fla-m pa N txoma-l ma e ta djuda-m. Di la ki tudu kuza ben kumesa mi ku dóna Ana. Má el e ka ta djudaba nun diportadus. Mi é primeru pesoa ke konxi, dispos di un xis tempu ta djudan, e ben ku un ideia ke fla si, you know, bo bu ten otus kolegas, pamodi ami nunka N obi di kes kuzas li. Ka bu mexe na tilifoni no, ka bu mexe na tilifoni. No, ya, N ten ki karegal. Hold on. Ok, ya da. Ah, ok, kuidadu. Nton, kel-li é un situason lamentável di un imigranti ki txiga. Cabo Verde. E nes momento li, qual é bu trabadju? Ami, kel-la, ami ka ta, trabadju é trabadju, você entende? Na momentu N ta bende sapatu, N ta toma kuzas na algen, un bes N ta bendeba di meu propi, N tive prublema ku álkol ku droga, N ka konsigi investa na na nhas vendas. So dispôs munti algen ta odja-m talvês mariadu sen nada di bende, es ta da-m un txansa, es ta da-m kuza pa N ba bende di ses. Agora N ta toma ses kuzas tudu dia, N ta bai na algen ki N konxe ô algen ki N ka konxe, es ta da-m un txansa, N ta sai na rua, N ta anda N ta bende ses kuzas, N ta leba ses dinheru, si N ka bende, N ta leba ses sapatu di volta. Kel ki N ta faze tudu dia, N ta bende sapatu. I'm a salesman, nigga! Yeah, nton kuzê ki nton kuzê ki bu sta dimostra é ki bo bu sta ta sobrevive ku kel ki abo bu sta ta faze di bo pa bo. Sim. Ka ten un apoiu, ka ten nada. Agora, tanbê nu sabe ki bu ten un prubléma ku txon di bu família. Nu ta fala un poku só pa nhos odja modi ki es koza Oh, li ta man. txiga tribunal. I bu ten kazas, bu ten txon di bu família ki abo bu sta ta luta pa bu konsigi bu direitu. Modi ki bu situason sta na un rezumu pikinoti pamo live é diportason, ma abo é diportadu, nton bu ta sufri konsikuensia ti na korti tanbe, ti na luta pa bu direitu ki bu ten pamodi bu ten kel sikatris ki na Kabu Verdi advogadu ta fla si, na el é un diportadu. Es ta toma-u kazu, es ka ta faze nada. Fala-nu un poku pa nu intende es situason la, diskriminason. Well, na inísiu, kantu ki N tivi di bai djobe nha direitu, N staba drogadu, N tivi montana di prubléma ku álkol ku droga na désdi inísiu, ti na Mérka. Agó, N ba tribunal, N ka konseba prosés, N ka sema ki kusa ta anda. Na fin, na kel primeru prosesu ki nu faze, N pidi so un kau di mora, ma N sta maradu na rua, N staba mariadu. Agora, kuandu ami é adotadu, ki nha tia é manipula, é faze un abilitason di erderus dispos ki nha dona ben more, ma pa mi nha dona é nha mãe, N ka sabia ma nha dona, nha avó, N ka sabia ma el é nha avó dispos ki N tinha uns pratikamenti 14 ou 15 anu. Kantu N era mininu, é ki da-m tudu enkuandu. Você entende? Família estava tudo fixe ku mi. Mas N ta mexeba na kuza dentu kaza, N tinha problema na mexe na ses kuzas. N poi na kabesa di juntu Merka. Dispôs ki N ben diskubri ma nha, ami é adotadu, ma mi N sta na un sugundu tipu família, ma nha, nha monti problema. Alen dispôs N ben ser diportadu kantu ki nha dona kuas ben móre. Nhas família tudu bai tipu kontra mi. Ka tudu, ma alguns bai kontra mi. Ma jamas e, e, Nana e ben manipula sistema e N pidi so un kori mora. N pidi so un kori mora, sta munti kuza fulhadu li na praia ku la na fogu. Não, kel Minis, un kau di mora é di heransa ki es dau? Não, odja ma ki pasa. En vez es dexa-m un kau di mora na la di kes parti di eransa ki nu ten, es prifiri da-m en dinheru. Ami N ka pidi dinheru, sta munti kuza fulhadu. So, pa N ka, N ti spera like 8 anu, N sa ta sufri pa 8 anu ta prokura kel eransa li o un o un soluson, sa ntende? So, N toma kel un dinherinhu, N pensa logu pa N kunpraba un kaza. Es pensa ma N toma dinheru, ma N tinha gana ba fuma, ba bebe. Ma realmenti N fra kel juiz ma N tinha otus kuzas fulhadu. Juiz fla ma si N tinha alguns dukumentus, N ka sabia di nada. N ka sabia ma kuza ta, i mi prosesu ma ki ta anda. So dispôs un X anu pasa, N sta moradu, N ben kunpra kel kaza li na undi ki sta, pa li N ka konxe ningen, N ben mora li, N kunpra un kaza bedju, N konpo-l, you know. Dispôs di uns tenpu, mi ten prubléma ku kel kaza li, N fika ta fla nha tiu pa e djuda-m. E dja-m kunpra kel kaza li. Nha tiu sta ta fika ta da koxi pamodi N tinha prubléma ku lus. N ka ta konsigi paga lus pa N kume na mésmu ténpu. N tive monti prubléma, sa ntende? Agora, nha tiu fla-m pa N ba prokura kes otus eransa ki sta folhadu ku el la na Fogu. N ba tenta prokura kel-la pamodi nun di es ka krê-l. Sta monti kuza folhadu la na Fogu. N bai ranja un divogadu txoma Neuton Kenha dispôs di ki uns. ka krê-u? Kes eransas fulana na fogu. Nun di nhas familia ka kre-l, ma es ka kre pa N tene-l. Tipu, N ka se pamodi es ka kre-l, sta la tudu fulhadu, sta stranhus. Inda ta kume na alguns horta ki sta pa la, fuliadu, kes kuza si, ki stranhu tene na ses mo, ma ka munti stranhu pamodi es me ten parti na algun kuza ki di familiar tamé. Você entende? Sta munti kuza la, so minis, minis la na fogo ka toma tudu kuza, es dexa alguns kuzas la, em kazu si kel otu ladu di familia ben pidi, es pudi entrega. Ami sta li, minis ka sa ta entregan pamodi porta-voz é Nana. Nana konxe kel otu minis la na fogo, dja trankan tudu access di tudu kuza. Ben tivi un divogadu txoma Newton Caesar. Newton Caesar la di fogo, la na zona di San Filipe, e toma nha processo. Nana ben perguntan pamodi e fla ma e ta djuda-m toma alguns kuza la na fogo, pa N fla ken ki é nha divogadu, N fla-l, e prokura Newton Caesar, e paga omi, omi entrega-l nha dukumentu, straga-m processo, kuza fika si, hein? Nton, obi li, nton kel-li é pa más un otu live ku ta pripara tudu bus prusesu, nu ta ben fala spesifikamenti sobri kel-li, purki abo é un diportadu ki bai, bu pasa pa drogas, ki nos tudu na Kabu Verdi nu pasa pa kes situason di loukura, arku, droga, i bu konsigi vense, bu sai del, i bu toma dinheru, bu kunpra un kaza, ta dimostra pamodi bu sta dentu di kaza ki bu kunpra. Nu sta ta odja, N ta odja-u senpri na live, ta dimostra bu vontadi di vive, di bu transforma bu vida. Nton, isu é un é un puder ki bu tene na bo, ki é rezilánsia, ki é persisténsia, insisténsia, bu sta ta odja, i rezisténsia. Kuzê ki ta kontise, nu ta ben konvida-u pa un otu live ki é spesifikamenti sobri es asuntu li. Porque di u ki nu sa ta odja, diportadus ki sa ta ba, ki sta na Kabu Verdi, nunka foi risibidu pa ninhun instituison di Kabu Verdi. I Ulisses Correia Silva fla ki es es sta preparadu pa es resebe diportadu. É mentira di governu di, di primeiro-ministru di Kabu Verdi. Porque nu tene stória li sin e klaru di un diportadu ki mandadu 18 anu, nunka e resebe un apoiu nen na Zé Maria Neves, nen na Ulisses. Na kel dos governu. Partidus ka da, partidu quer dizer, governu nen di paicv, nen governu di mpd nunka djobe diportadus. É pur isu ki Trump, Trump djuda-l, Alex nen se pa nu djuda-l ku poku. Gentis, i, i Roberto pode skrebe, ami N ka se modi ki nu ta faze pa nu djuda-u. Kenha ki sta li na live ki ta pode ajuda Roberto ku algun dinheru pa kon ki en vez di sa ta pidi sapatu o kumérsiu na algen pa la bende produtu di algen pa nu faze un, un djunta mon purki é algen di kel-li ki meste apoiu purki si nu konsigi-l un 20 o 30 o 40 kontu pa el é ka sa bebe é ka sa ta fuma kel é un mais-valia e Ai não, é dura cada vez que eu tô fuma. Tem se casa que ta pode que ta pode ba cumpra produto pa el sai pamodi el bu ka sa ta dal pa el pidi outro vez na undi ki nos tudo ki sta li na live cada alguém ki sta li N ta pidi nhos un coisa muito importante N ta gosta pa nhos djudal diretamente Xa N djobe na live kantu algen ki sta li ki pa da dedu pa altura pa skrebe pamodi bu ta djuda-l skrebe pamodi bu ta djuda-l bu ta djuda-l diretamenti a el ami N ta poi Miguel L odja li I like to help bu tene algen li na live spera N poi kes tudu algen li bu ta ba odja live Roberto bu ta ba odja live bu ta pode odja bu ta pode odja nomi di kes tudu algen bu ta entra kontaktu kes porque maior ajuda ki nu pode juda Roberto é diretamenti se mon e ten se nomi ten se pasaporti ten se dokumentu bu, bu pode mandar dinheiro via West Union ka MoneyGram yeah, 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 yeah. Gente, gente, Roberto, mais ou menos, kuzê ki bu ta precisa Kual, kual é negósiu ki bu ta faze pa nu pode djuda-u? Kuzê ku ta faze pa nu djuda-u? Pa, ma é ka pa djuda-u sima algen ta pidi dinheru pa dispôs pa kontinua ta pidi. Bu sta ta ben dadu un ajuda, N ka sabe kantu ki ta txiga na bo. Mas Ah, não. ki jamais nu, óra ki nu ta ben traze-u pa la i pa otu bês, pa bu ben agradese, pa bu mostra kuzê ki abo bu sta ganha pa bu kresce, pa bu ka vive na mizéria más, pamodi ka ten soluson más. Nton, kuzê Não, ki, não, entendi. kuzê ki bu ta atxa pamodi, kuzê ki bu ta vende pa nu pode ntende, pa nu é mó ki nu ta manda-u dinheru, kuantidadi di kada algen. É Fla, bidon, kuza, kuza ki ta ben na bidon. Ami N ta não, bende kuza ki ta ben na bidon. ki ta bai na bidon. E ku, Yeah. ami N pensa ku ta kunpraba na Xina pa bu bende tanbê. Não, ami ka N ka ta faze. Ami, ami N ta toma, si má bende kuza di xinês, eh, ta straga negósiu. Ami N ta bende só kuzas ki gentis Di N ta toma na es. kualidadi. Ka só di kualidadi, si kre é bedju, kuza ki ta, di merka, kuza ki ten ki sta, you know, di xinês não. Si kre é un kuza bedju, konformi é di merka, é ta bendi. Minis ka kre nada di Xina, minis ta prifiri poi un kuza na, na pé ki é di merka ô di Brasil ô di Fransa. Xina, não, they don't want that. Ok, nton, É ka mi djentis, não, é ka mi. djentis, nton kuzê ki nu ta faze? Tudu algen li ki sta li na live ki ta ajuda Ruberto, para alén di nhos skrebe, nhos da un dedu pa altura, nu ta faze mais ou menos un kuza e Ruberto ta ben entra em kontaktu ku nhos na live, na mensajen, e ta txoma nhos. Ma djentis, nhos manda Ruberto, modi ki bu pájina, Ruberto? É mora nha, bu ka sa odja nha nomi la? Spera, spera N poi li sini pamodi ka sa ta parse. Xa-m poi se pájina, se no, bu nomi, bu nomi ki es ta manda-u dinheru é kel nomi ki sta li ki é di bu pájina? Aian, vai ter, Roberto Carlos Santos Andrade. Ok, Roberto, para N skrebe-u li. Roberto Carlos Carlos Sanches Andrade. Carlos. Não deu. N odja li. Djentis, dja N rinka nha cash app pamodi ka nhos manda-m ami pamodi ka nhos manda-m ami pamodi objetivu é ka di mi di enrikisi, ok? Nen di nganha dinheru pa mi, N sa ta luta tanbe ku nha kanal pa mi, N ta paga tudu, ma N ta da Rubertu prioridadi, N ta tra nha nomi, N ta poi la, ala se nomi la sina, Rubertu Carlos Sanches Andrade. Sa Yes, pidi like la that. sina, tudu algen ki sta na es live li, nhos entra na se pájina, nhos nhos manda-l mensajen, nhos komunika ku el, nhos manda-l dinheru purki é un gaju ki merese. Ami, ainda bu ten tenpu di rekupera bu vida. Ó Elsa, pa rekupera é pa nu djuda-l nos tudu, é pa nos tudu li djunta pa djuda-l. Ami, N Ora. ta fla nhos tudu ki sta li, Kabu Verdi ta transforma ku algen ki ta produzi. Ael é kel diportadu ki ta sta na Kabu Verdi ki sa odja pamodi el e podi produzi se dinheru pa el ka ben fika ta pidi algen. Nton, komu e sa ta toma kumersiu na algen pa el ba bendi, e bon di ki e tene se dinheru ki e ta kunpra na un presu asesivel, ki el e sabe modi ki e ta faze se nogosiu pa pa kon ki e ten se propriu bidon. Bu podi ti ten bu propriu bidon. Purki Yeah, si algen li na live, si algen li na live ki pode ti fla si Roberto. Oh, hoje, hoje Alex, es ka meste nem mandar dinheiro, se queres pode mandar um bidon, daí tá atrás bidon, então então fazer minha vida. Mas nesse momento li, nesse momento li, pa ti bidon bem bai, e ta leva Ah, é? tempo. Desenvolve, desenvolve laço de família, laço de Oh, amizade com alguém. damn. Bu sa ta obi? Djent, se linha dja kai, ma pamodi es txoma-l. Kuzê ki N krê fla nhos un koza li sima, algen ki sa ta ben djuda-l ku dinheru, nhos djuda-l. Si bu sa ta pensa na bidon, ami N tene un monti sapatilha, N tene un monti sapatu ki N tene, otu N tene la na otu stúdiu ki N tene guardadu, ki N ta krê ropa Pa ba Cabo Verde, Lev Strauss, pa mi N ka sa bisti kes kuzas di loukura mas, di sa ben bistidu. Nton, N ten gana, si ma, si manda-l kela, e tene mas di 50 kontu so en kualidadi pa el bende. Sapatilha ke pode bende 3 kontu, 4 kontu, 5 kontu. Sapatu di kualidadi. Nton, kuze ki ta faze bo ki sta li na es live, si bu puder ajuda Roberto, entra em kontaktu ku el, bu manda-l 50 dóla, ou 20 dóla, ou 30 dóla, ou o ki for, ta sirvi-l. Mas dispôs nu, nu da-l un, nu da-l un votu di konfiansa, purki guvernu di Kabu Verdi é ka soluson di ningen. N faze live di Trump, ki é korta relason, relason ker dizer apoiu externu a Kabu Verdi, ki é Millennium Challenge Account, na undi ki ka ten kel apoiu más. Guvernu di Kabu Verdi gosi li sa ta ben pasa más difikuldadi pamodi otrus país sa ta ben fitxa apoiu sa ta ben fitxa apoiu a Kabu Verdi. Oh, there you go. Nton gosi Yeah. li é pa nu manda apoiu diretamenti a un gaju sima keli ki nu Alex, sabe ki el ta djobe se vida. Kual é última eh, palavra ki bu ta dexa li skritu? ami? Última palavra ki bu ta dexa pa audiênsia? Ah, James, ah, muito obrigado. Alex, nhos também ki obi-m um pouco di nha história. Um, é só pa N fla nhos ma ami é ka perfeito. N fadja txeu na vida. N sta li hoje em dia, N sta arrependido na kuza ki N faze ki leba-m pa traze-m pa trás pa nha terra. N sta arrependido ma tudu máguas ki N kauza nha família. N destrui nha vida, N tive un txansa mi ki fadja, oji sta li na nha terra. N sta djobe pa un oportunidadi di midjora nha vida pamodi N sabe ma mi ki kre. N kre muda nha vida, é oportunidadi ki N ka sta ta ten, ma tudu dia N sta ta like, you know, try. Tudu dia N ta labanta, N ka kre dizisti, N ka sta ta fuma, N ka sta ta bebe, N ka ta parodia, é so oportunidadi ki N ka ten. And I'm just trying ta djobe pa nha direitu, hopefully N pode konsigi algun kuza. N ten otu ideias, N tene planu di sai di kel tera li algun dia. Ami N ka kre fika li, ma li ka sta nada li pa mi. Ka sta nada li. N sufri txeu dimás, dja N Oh, kansa di Roberto, sta li. Roberto, algen fla ki la ten bidon na Kabu Verdi ta bendedu atakadu. Yeah. Ami N ta atxa melhor manera di djuda-u é manda-u dinheru gósi li, dispôs bu ta dizenvolve relasionamentu. Bu sa ta odja? Nhos ki ami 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 N ben na live pa mi kontribui nha parti pa tudu mundu sabi kuzê ki sta ta kontisi sobri di diportadus. Agora si minis kre djudan I'm ok, I need the help, N ta toma ku aquel manera, ami N ka podi tipo skodje manera ki es kre djuda. Yeah, Entende? gente. Nton nu ta agradese bu prezensa. Gente, N ten mais um live a seguir ki é ku Jorge Jorge Factor ki kre kria um partido na diáspora pa 2031, acho eu, deixa eu ver, 2031, na undi ki a ele sa ta ben fala sobre projetos e sonhos que tem pa Cabo Verde. N ta spera ki inda es sta na coisa, deixa eu ver se N ta txoma-l gosi li. Gente, dja N fla nhos ki programa Voz di Povo é tudu fetu pa benefísiu di nos. Nton, nu ta agradese prezensa di tudu algen, nu ta agradese prezensa di tudu algen, nu ta agradese prezensa di Roberto Sanchez ki ben, nos Roberto Sanchez Andrade ki ben dadu se informason di kuzê ki é un diportadu, di ka ten apoiu na Kabu Verdi, é mintira di Ulisses. Gentis, bo ki sta li na Merka, ka bu konta ku guvernu di Kabu Verdi. Pamodi si bu pensa pamodi bu sa ba ten kela na Kabu Verdi, bu ta mata kabesa. Skese guvernu di Kabu Verdi. Pamodi guvernu di Kabu Verdi ka ten nada di da nen ken ki sta la, konta mas ken ki sta bai di Merka go ki ta bai ku otu ambison. Nton ka ten soluson. Ok? Ka ten soluson. Tudu imigranti ki sta li ilegal, prokura legaliza pa bu situason fika normal. Guvernu di Kabu Verdi Bu ka pode kunfia nel nen 0,0001%, zero, bu ka pode. É impossível governo di Cabo Verde djobe pa bo, mas ka ten di djobe, es ka ten nada. Então, kuzê ki N sa fla nhos, muito boa tarde, muito boa noite, thank you, thank you, um beijo pa nhos tudo. Nu ten um live Thank you, ku thanks. Jorge, Jorge Luís, ki sa ta ben pô um live ku mi. Xamen entra em contato ku ele, também fala um pouco. Nhos oi, sa cansado, voz é bem. Mas Roberto, thank you, thank you, thank you. Força, Campeão. hoje a live. Boa contacta tudo que é alguém que está na live. Se quer que ele foi ainda que a pode mandou, entra em contato com esse, fala com esse, porque nós não te ajuda quem é que te ajuda Cabo Verde. Uma bolsa te ajuda Cabo Verde. A bolsa ajuda Cabo, a bolsa consome, a bolsa trabalha, fazer algo positivo, ok? Thank you, thank Tudo you. é Deus que nós... consciente, tudo é consciente também. Ok, thanks. Tchau. Ok, thank you, thank you, thank you.